mina ei ole veel käinud, aga vist tuleb ikkagi minna mingi kord tundub. Kui Moskva juba läks, äkki pean ka mina minema. Kui teeme kokkuleppe, kui Infoneti võidame, siis läheb hea auk nagu Moskva. Raskas olukord on mida, aga okei, teeme ära. Kui võidame, siis ma julgen. Kui jääd on. Kui jääd on, jah. Ja ta on olema 1-0 ja 10. Minut, kui Tammeka asub juhtima. Täiesti maha. Hästi tuli mõttus ja on olema! 2-0 ja 2-0 ja mõttus ja juba on Tammeka mehed praktiliselt kogu pingiga platsi peal. 2-0 kui paarkümmend minutit mängitud valitseva meistri vastu.